Love cars? This lesson is for you. Learn your car vocabulary in French with Solange. Let's hit the road. Les pédales, pédales. Le volant, steering wheel. Le siège, seat. La ceinture de sécurité-bas seat belt. Le tableau de bord, dashboard. Le rétroviseur, mirror. Le levier de vitesse, gear stick. La climatisation, air condition. La radio, radio. Le pot d'échappement, exhaust. Le pare-brise, windshield. Les essuie-glaces, windshield wipers. Le capot, hood. Les phares, headlights. Le pneu, tailla. Le coffre, boot, trunk. Le bouton de la vitre électrique, power window switch.